Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam seger waras. Di video kali ini saya ingin membagikan tips bagaimana mengatasi batuk dengan cara dipijat sendiri tanpa bantuan orang lain. Ikuti sampai habis video ini. Untuk sakit batuk, kita bisa memijat sendiri tanpa bantuan orang lain. Yang perlu kita pijat adalah pada bagian meridian paru-paru, meliputi dimulai dari bawah jempol sampai ke dada. Untuk tahap awal, kita mulai dengan menekan titik meridian paru-paru, dimulai dari sini. Kita tekan. Bawahnya. Ini juga bisa menyembuhkan sakit sesak nafas, bronkitis, sakit dada, dilanjutkan titik meridian paru-paru, tekan terus sampai rasa sakit hilang. Lanjutkan sebelah sini, menjauh dari sendi. Sebelah sini, titik meridian paru-paru. Kita lanjutkan sebelah sini, titik meridian paru-paru. Kemudian titik itu ada di ujung tulang selangka, jarak 2 jari. Titik itu ada di sini, titik meridian paru-paru. Kita tekan perlahan. Biasanya terjadi kelenjar, pembesaran kelenjar. Kita tekan terus menerus sampai rasa sakitnya menghilang dan kelenjarnya mengecil. Kemudian titik itu ada di pertemuan tulang selangka di bagian bawah. Kita tekan perlahan. Kemudian titik itu ada di sini, di tengah-tengah tulang. Tekan perlahan.
Dan apabila batuk yang terjadi batuk berdahak, kita bisa mengeluarkan dari sini, di ujung pertemuan tulang selangka ini kita tekan. Kita tarik ke atas, lalu kita batukkan. Itu apabila terjadi batuk berdahak. Yang ini berfungsi untuk mengeluarkan lendir-lendir yang menempel pada bagian dinding tenggorokan. Itulah tips bagaimana mengatasi batuk dan asma. Oke, terima kasih. Semoga bermanfaat untuk kita semua. Nantikan video selanjutnya. Salam seger waras. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lalu kita batukkan.